framtíðin. Það er víst við. Samt erum við sjaldan spurð hvernig við viljum hafa hlutina. Við erum ekkert endilega að bíða eftir fljúgandi bílum eða ferðum til tunglsins. Miklu frekar faratækjum sem nota grænt eldsneyti úr endurnýjanlegri orku. Orku sem við beislum sjálf. Við viljum framtíð þar sem orkan notu til að geyma eldri þekkingu og leysa ný vandamál. Framtíð þar sem borin virðing fyrir náttúrunni og auðlindum hennar. Með tækni sem tryggir nýjum kynslóðum, mat og mannsamandi líf. Framtíð þar sem græn orka ekki forréttin til forra. Við viljum finna leiðir til að geyma og nota hana í staðin fyrir bensín og olíu. Lausnir sem allur heimurinn getur nýtt sér. Orkan allt í kringum okkur og hún býr í okkur öllum. Ef þú spyr mig, þá komið það okkur að nota hana. Tökum vel á móti framtíðinni. Landsvirkjun. Fjármála og efnahagsráðherra ágætu gestir. Góðan dag og verið hjartanlega velkomin á ársfund Landsvirkjunar. Ég heiti Kristín Linda Árnadóttir, aðstoðar forstjóri Landsvirkjunar og fundarstjóri á þessum fundi. Það svo sannarlega ánægjulegt að sjá svo mörg ykkar hafi séð ykkur fært að koma hingað í dag, en við vitum líka að það eru margir á streyminu. Yfirskrift fundarins tökum vel á móti framtíðinni. Við hér ætlum að segja okkur frá því hvað við viljum gera til að taka á móti nýjum tækifærum og hvernig við ætlum að vinna að framtíðarsýn okkar sem sjálfbær heimur knúin endurnýjanlegri orku. Við stöndum nefnilega á ákveðnum tímamótum. Ný stöðuskýrsla sem unnin var á vegum umhverfis orku og loftslagsráðherra staðfestir að ef við ætlum að standa við loforðin að klára orkuskiptin að þá þurfum við nýja orku. Við þurfum að koma okkur út úr núverandi kyrrstöðu og taka ákvarðanir framtíðina. Hér því svo sannarlega að ýmsu að taka og við svo sannarlega líka reiðubúin til að leggja okkar á mörkun inn í þetta. En fyrstur í pontu hér í dag Bjarni Benediktsson, fjármála og efnahagsráðherra, en hann hér sem fulltrúi eiganda Landsvirkjunar sem auðvitað við Íslendingar allir. Bjarni, gjörðu svo vel. Góðan daginn, góðir fundamenn, kæru gestir. Ég byrjaði nú á því að koma öfugum megin upp á sviði. Ég var búin að lofa tæknimanninum að koma hérna megin, en fallið fara heill. Ég vil nú byrja á því að segja að það mjög ánægilegt að vera hér, ávarpa þennan hóp, þennan sal og sjá fullan sal af fólki. Mér finnst yfirskrift fundarins ríma mjög vel við tíðarandan. Ef við lítum aðeins tilbaka og horfum til ársfunda Landsvirkjunar síðustu þrjú ár, þá óhætt að segja að stemmingin í samfélaginu hafi verið svona ansi misjöfn frá einu ári til þess næsta. Í mars 2020 einkenndist hún auðvitað af fullkominni óvissu. Jafnvel örvinglan svona fyrstum sinn, þá var ársfundi Landsvirkjunar frestað í ljósi aðstæðna, degi áður en hann átti að fara fram. Í fyrra má segja að það hafi verið komin, viss þreita í þjóðina, hálgert vonleysi jafnvel, hvenær líkur þessu ástandi sem við vorum að fást við. Þá stóðum við andspænis ári af heimsfaraldri og ýmis konar takmörkunum sem ýmist voru að fjara út eða nýjar takmarkanir kynnta til sögunar, en þá fór ársfundur Landsvirkjunar fram á tölvuskjá, en var glæsilegur, enga síður, efnisríkur, og nú erum við loks komin hér saman.
Það mikið fagnaðarefni í stórum sal og erum, já, sannarlega spennt að taka á móti framtíðinni. Og það líka full ástæða til. Það að birta til í samfélaginu. Mér finnst gott að koma í þennan sal í fyrsta skipti þar sem ég sé svona ljós komin í salin þarna baka til. Það oft verið dregið fyrir. En þetta kemur vel út. Og það að birta til í samfélaginu. Lægðir og ófærð vonandi brátt að baki. Mörg teikna lofti að við höfum fundið viðspurnu, við höfum náð að skapa skjól. Atvinnuleysistölur bera þess vitni. Staða heimila og fyrirtækja samkvæmt rannsóknum og hagtölum sterk. Efnahagstölurnar eru allar í rétta átt. Efnahagurinn að vænkast hratt. Og ef við ætlum að ræða bættan efnahag, þá erum við sannlega heimavell í dag. Stórbætt afkoma Landsvirkjunar milli ára fagnaðarefni, en ekki síður vinnan sem býr að baki. Þó 55% hækkun meðalvers til stórnotenda eigi að miklu leyti rætur í hagstæðum markaðsaðstæðum, þá líka full ástæð til að hrósa stjórnendum og starfsfólki fyrir góðan árangur í samningagerð síðustu misseri. Landsvirkjun hélt sínu striki í faraldrinum. Þetta góð áminning, grunn atvinnuvegir landsins hafa ekki brugðist okkur þegar við höfum orðið fyrir stórum efnahagsáföllum undanfarin rúman áratug, það sama hvort við horfum á fjármálahrunið eða þennan heimsfaraldur. Dísilvélar hagkerfisins héldu áfram að malla orkuvinnslan, hélt áfram að skapa verðmæti og vera grunnur að verðmætasköpun eins og önnur auðlindanýting gerði á sama tíma. Þannig studdi Landsvirkjun við áframhaldandi verðmætasköpun, steig ölduna með stærstu viðskiptavinu sínum, þegar gaf á bátinn og nú þegar birti til að nýju ánægjulegt að sjá að bæði stóru viðskiptavinirnir og Landsvirkjun eru á góðri siglingu. Já, ég tók eftir því að það stökk einhverjum brosirna þegar ég nefndi dísilvélarnar en það var auðvitað ekki verið að gera lítið úr grænu orkunýtingunni og grænni framtíð heldur verið að vísa í þessa seglu sem að dísilvélin hefur nú svona gegnum tíðina staði fyrir og til áminningar að hún einhvern veginn gefst ekki upp. Þetta þessar stoðir sem ég að vísa til og við á tíðum höfum haft tilneigingu til þess að vanmeta mikilvægi þessara grunnstoða í samfélaginu en það kannski helst þegar að gefur á bátinn að það birtist okkur hversu gríðarlega mikilvægar grunnstoðir þetta eru. Hjá Landsvirkjun hafa tekjur ekki verið meiri áður. Árangurinn skila sér í 15 miljarða arðgreiðslu til ríkisins sem tífalt hærri arðgreiðsla en fyrir 4 árum síðan. Það nú ástæða til að klappa fyrir því. Og mér langar líka að beina sjónum okkar að þróun mála í almennri raforkusölu. Þar hafa hlutirnir breyst hratt, ekki síst með tilkomu nýrra aðila sem hafa dálítið hrist upp í markanum. Þannig hafa fleiri mælar flust milli sölufyrirtækja síðustu 2 ár heldur en samanlagt síðustu 14 árin þar á undan. Það mjög merkileg þróun. Að langt síðan við lögðum grunn að þessum breytingum. Við lögðum grunn að samkeppni í sölunni fljótlega upp úr síðustu aldamótum. En þær hreyfingar sem við sjáum núna á markanum eru í raun og veru algjör nýbreytni. Þó grunnurinn hafði verið lagður fyrir löngu síðan. Og mér finnst merkilegt hversu lítil athygli það fær að fyrirtæki sem ekki framleiða orku hafa enga innviði sjálfu sér, aðra heldur en bara fólk og hugvit, enga sögu að geyma sér þekkingu á þessu sviði, þau hafa getað keft við opinber fyrirtæki og skáka þeim í verði. Það bara stórmerkilegt. Á flutningsliðinni má svo minnast á formlegar viðræður kaup ríkisins á hlutum orkufyrirtækja í Landsneti. Þær að hefjast af fullum krafti á næstu vikum og ég á vona því að það drægi til tíðinda í vor eða miskosta þessu ári. Það var undirritu viljaefilsingumálið í fyrra en í orku stefnunni sem
samþykkt hefur verið er lögð rík áhersla á að komist verði að niðurstöðu að flutningskerfið verði í opinberri eigu, þar að segja að það orðin lagaskylda, að það sé hjá ríki eða sveitafélögum hjá opinberum aðlum. Þannig hlutlaust eignarhald talið grundvöllur gagnsæðis og jafnræðis á raforkumarkan. Þetta svona einn liður þess sem við höfum verið að vinna að síðisliðin, já, það bil 20 ár. En kæru gestir, það ekki nóg að tala bara orku, sölu og dreifingu því það þarf líka að framleiða orkuna. Í stjórnarsáttmála nýrra ríkisstjórnar setjum við okkur það skýra markmið að Ísland nái kolefnishlutleysi og fullum orkuskiptum ekki síðar en 2040 og verði þá óháð jarðefnaeldsneyti og slokna kannski á dísilvélunum. Fyrst ríkja. Við höfum sett okkur markmiðum að vera fyrst ríkja í þessu samhengi. Og það í raun og veru yfirlýsing það að okkur skortir ekkert til þess að taka í gagnið alla tækni þekkingu sem að verður aðgengileg og verða þar með allan tíman fremst í flokki þjóða. Þetta yfirlýsing það að við viljum gera allt sem við getum, þegar að tæknin tilbúin, allt sem að gagnast til framtíðar og endurspeglar það með því að segja við viljum gera þetta fyrst þjóða. Þetta háleitt markmið, en við erum svo heppin að búa í landi þar sem þetta raunhæft. Árangursvík orkuskipti munu líka að skila gríðalegum ávinningi í baráttunni gegn loftslagsbreytingum eins og við öll vitum og þannig hafa mikil áhrif á lífskjör almennings. Það segir sig sjálft hve miklu það myndi breyta fyrir viðskiptajöfnuð okkar við útlönd að keyra samfélagið í meiri mæli á grænni innlendri orku. Tala nú ekki bara einfallega þjóðhagslegt öryggi, ég meina við getum sett það í samhengi við þá hluti sem að gerast núna í heiminum. Þetta þjóðar öryggismál, frekar en að sigla með olíu yfir hafið í tankskipum. Í orkustefnunni til 2050 segir að orku öryggi og tryggt orku framboð sé grundvallar þáttur í þjóðar öryggi Íslands. Sú staðreynd sannarlega raunhæf. Og þótt allar okkar raunir blikni í samanburði við hörmungarna sem nú dynja á ukrainsku þjóðinni, þá hafa stríðsátökin og tilherandi sveiflur á mörkuðum verið þörf áminning mikilvægi þess að verða í auknum mæli sjálfbær. En orkan líka afgjafi verðmætasköpunar. Með viljan að vopni getum við lagt okkar að mörkum í baráttunni við loftslagsbreytingar, ekki bara innanlands, heldur í stærra samhengi. Það býr mikill eldmóður í samfélaginu sem drífur áfram nýjar hugmyndir og Landsvirkjun hefur auðvitað verið í fararbroddi umræðunar orkumál og framtíðina og ég vil nú nota þetta tækifæri til þess að þakka fyrir það. Það skiptir verulegu máli að Landsvirkjun skynji sitt hlutverk í þessu samhengi og mitt þakklæti það því beini ég til stjórnenda og allra starfsmanna Landsvirkjunar að þjóðfélagi allt á mikið undir því að þið deilið með okkur þessari sýn hafið metna til þess að teikna upp spennandi framtíð, benda á leiðir til þess að vinna með grænum hætti orkuna og miðla henni út í samfélagið, þannig að þar verði til tækifæri, betri framtíð, aukin og bætt lífskjör fyrir okkur öll. Þetta finnst mér Landsvirkjun hafa gert vel. Það fróðlegt að lesa fjölda sprotafyrirtækja sem nú eiga í samstarfi við Landsvirkjun. Allt frá hátækni matvælaframleiðslu til rafeldsneytisgerðar sem að kannski dálítið hluti af lengri framtíð en þetta á dagskrá og í umræðunni. Þörungavinnsla annað, við höfum séð ný fyrirtæki rísa og framleiðsla hafin og áframætti lengi telja. En tækifærin eins og við sjáum óþrjótandi og þeim fylgja oftar en ekki spennandi ný störf, verðmætt störf, vel launuð störf og uppbygging víða landið. Metnarfull markmið mega aldrei verða bara orð á blaði. Við þurfum að tryggja orku til þess að fylgja þessum hugmyndum öllum úr hlaði. Landsnet færir okkur viðvörunar orðum mögulegan raforkuskort næstu ár með skerðingum, þörf fyrir olíubruna ef allt brestur.
þar sem framleiðslu geta orkunar hefur ekki haldist í hendur við aukna notkun. Í fiskimjöls bræðslu er það of oft að gerast að notast sé við olíu, vestfirðingar, kvartundan orkuskerðingum. Þetta eru áskoranir sem við verðum að bregðast við og við höfum vitað af lengi og það orðið tímabært að við leysum þessi mál og það eru til lausnir. Í sumum efnum hefur þingið ekki staðið undir því að klára mál góðar hugmyndir sem hafa komið fram til lausnar. Í nýrri grænbók kemur fram að ef við ætlum okkur að vera virkir þáttakandur í byltingunni með áframhaldandi hagvexti og bættum lífskjörum, þá þurfi að auka raforkuframleiðslu hér á landi sem svarar til að meðaltali 100 megavöttum á ári eða meira í 20-30 ár. Þetta eru kannski sláandi fréttir fyrir suma en allir þeir sem hafa fylgst með hafa séð að þetta var að byggjast upp og það hjálpar ekki að þingið afgreiði ekki rammaáætlun frá árinu 2013. Hugmyndin var jú að við hefðum einhverja sýn til framtíðar, vissum hvar við ætlum að nýta tækifærin til orkuvinnslu. En meðan þingið kemst ekki gegnum það að klára rammaáætlun, þá verður lítið lengri tíma sýn. Grænbókin dregur þetta fram og minnir okkur á að það kannski dálítið hjákátlegt að vera að ræða rammaáætlun án þess að hafa velti fyrir sér í sömu andrá, hvaða þörf erum við aftur að reyna að mæta? Og ef menn hafi ekki spurt sig að því hvaða þörf ert að reyna að mæta með því að ljúka rammaáætluninni, þá kannski ekki von að hún klárist ekki vegna sem menn hafi ekki átt að segja á því hver þörfin er, hvaða hagsmunir eru undir. Að þessu leitunum til held ég að grænbókin hafi verið gríðarlega þarft innlegg inn í umræðuna og tengir okkur aftur við raunveruleikann. Þannig ef okkur er alvara með því að ráðast af fullum kraft í orkuskiptin og öll tækifærin sem þeim fylgja, þá þurfum við að fara að sýna það í verki. Mér hefur áður komið í hugann gamalt orðatiltæki að svartsýnir sjái vandamál í öllum tækifærum en bjartsýnir tækifæri í öllum vandamálum. Og ég held að það sé holt að minna sig á það. Auðvitað eru alls konar áskoranir ef við ætlum að komast áfram. En það eru á sama tíma alveg ofboðsleg tækifæri til þess að gera betur. Gera betur fyrir íslenska þjóð en leggja líka mjög mikið fram í stærra samingi hlutana. Hérna ég að vísa í lofslagsmálin. Og við skulum ekki gleyma því að leyfa okkur að hugsa að við höfum þekkingu fram að færa sem að við getum flutt út sömuleiðis. Nú vindorkan, vænleg leið til að auka við raforku framleiðsluna á komandi árum. Með tilkomu vindorku vera gætum við náð fram betri nýtingu á vatnsaflinu en vindurinn blæs hvað mest þegar að innrennsli í lón er hvað minnst og öfugt. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar segir að við hyggjumst einfalda uppbyggingu vindorku vera til framleiðslu og grænni orku. Þarna held ég að við séum með dæmi mál þar sem við erum því miður nánast á byrjunarreit. Ef einhver kæmi núna til stjórnvalda og segir hvernig fer ég að ef ég ætla að reisa vindorku garð, segjum það. Sem er búið að reisa í löndunum í kringum okkur. Þá held ég að við verðum bara að gangast við því að við erum nánast á byrjunarreit til þess að geta veitt skýr svör, en máli komið á dagskrá og við hyggjumst veita þessi svör og þessi kjörtímabili. Og í því sambandi þá held ég að þessi ekki ósanngjörn krafa sem maður heyrir frá sveitafélögunum að þau sjá einhvern ávinning af því að sjá slíka vindorkugarða rísa í sínu næri umhverfi. Kæru gestir, við höfum rutt brautina verið í farabroti í sjálfbæri og ódýri orku og við þurfum að halda þessu forskoti til framtíðar. Það er okkar stjórnvalda, opinbera fyrirtækja og annarra þáttakanda að tryggja að umgjörðin sé til staðar og að tækifærin séu nýtt. Ég minnist þess þegar íslenskur eigandi hjá McKinsey orðaði það svo á nýsköpunarfundi Landsvirkjunar í fyrra að nýr kafli væri að hefjast í orkusögu Íslands. Við búum yfir auðlindum, fólki og þekkingu á heimsmælikvarða og við höfum alla burði til að skrifa þennan nýja kafla enn betur en þá sem á undan komu. Til hamingju með daginn.
Ég vil þakka ráðherra fyrir þessa brýningu og sérstaklega það að við eigum að halda áfram að deila sín okkar orkumál og tækifærunum sem þar felast og þessi málsáttur var náttúrulega einstaklega vel til fundin hér á þessum ársfundi. Og kannski við erum líka rosa glöð með rósið fyrir að standa okkur vel. Takk. En nú komið af Jónasi Þór Guðmundssyni sem formaður stjórnar Landsvirkjunar og hefur verið frá árinu 2014. Jónas, gjörðu svo vel. Fjármála og efnahagsráðherra, Bjarni Benediktsson og aðrir góðu gestir. Undanfarin misseri höfum við orðið þess áþreifanlega vör að allt í heiminum hverfult, eins og Jónas Hallgrímsson orðaði það í ljóðu sínu Íslandi. Veirufaraldur hefur skekið heimsbyggðina í 2 ár og nú í febrúar gerðist það sem fáir byggust við, að stríð braust út í Evrópu. Fyrir utan hinn mannlega harmleik sem þessum hamförum hefur fylgt, hafa þær valdið miklum sveiflum í efnahagslífi og mörkuðum víðsvegar heim. Landsvirkjun hefur ekki farið varhluta af þessum sviftingum. Í byrjun faraldursins dróst eftirspurn á hrávöru og orkumörkuðum saman til muna og svipaleiti féll verð málma í lægstu lægðir. Þetta öllu tekjutapi fyrir stærstu viðskiptavini Landsvirkjunar og leið fyrirtækið sjálft því verði í samningum að hluta til tengt þróun á orku og álmörkuðum. Til þess að styðja við stærstu og mikilvægustu viðskiptavinina var þeim veittur tímabundin afsláttur af raforkuverði og saman komust fyrirtækin í gegnum þrengingarnar. Niðursveiflan árið 2020 var mikil. En uppsveiflan árið 2021 var heldur betur öfgakennd. Verð á hrávöru og orkumörkuðum tók kraftmikinn kipp og til marks það var meðal álverð 43% hærra árið 2021 en árið áður og meðalverðið á norræna orkumarkaðunum Nord Pool hvorki meira né minna en sexfaldaðist frá því árið áður. Þessar gjörbreyttu aðstæður leiddu til þess að eftirspurn eftir raforku frá Landsvirkjun jókst mjög á síðasta ári. Raforkukerfið á Íslandi var fullselt og afkoma fyrirtækisins var betri en nokkru sinni fyrr í sögu þess. Hagnaður fyrir óinnleysta fjármagnsliði sem sá mælikvarði sem við lítum helst til þegar afkoman metin var 29,5 miljardar króna og jókst heil 64% milli ára í Bandaríkjadal talið. Rekstrar tekjur jukust rúm 23% og voru hærri en áður í sögu félagsins. Þessa bættu afkomu mátti alfarið rekja til aukningar og tekjum af sölu til stórnotenda. Því að meðal rafmagnsverð inn á heildsölumarkað til heimila og smærri fyrirtækja hækkaði ekki frá fyrra ári. Á síðustu misserum og árum hefur verið endursamið við stórnotendur og nú svo komið að Landsvirkjun fær sambærilegt verð fyrir raforkuna og sem gengur og gerist á þeim mörkuðum sem við berum okkur saman við í Noregi og Kanada. Leið og sá árangur hefur náðst, hefur rafmagnsverð til heimila og almennra fyrirtækja í landinu haldist lágt sem afar mikilvægt. Ágættu fundagestir. Á óvissu tímum stöðuleiki verðmætur. Landsvirkjun býður viðskiptavinum sínum fyrirsjáanleika með því að gera langtímasamninga stöðuga og trygga afhendingu á orku.
Í því markaðsflökti og sviftingum sem einkennt hafa erlenda orkumarkaði síðustu misseri hefur samkeppnisforskot Landsvirkjunar komið æ betur í ljós. Fyrirtækið býður öruga og endurnýjanlega orku til langs tíma. Það hefur leitt til þess að eftirspurn eftir viðskiptum við fyrirtækið frá fjölbreyttum inn fyrirtækjum hefur farið mjög vaxandi. Nú svo komið að orkukerfið fullselt eins og áður var nefnt. Það umfram eftirspurn. Við Íslendingar höfum notið þess að hafa fyrirsjáanlega og öruga vinnslu og endurnýjanlegri raforku í landinu og til okkar hefur verið litið víðsvegar heim sem fyrirmyndar í þeim efnum. En við megum ekki sofna á verðinu. Stöðuleikinn sem hér var gerður af umtalsefni ekki sjálfgefinn. Hann fæst ekki nema okkur lánist að taka yfirvegaðar og ábyrgar ákvarðanir. Hugsa þar til langstíma og sína fyrirhyggju. Það gildir að sjálfsögðum atvinnurekstur almennt, en alveg sérstaklega mikilvægt þegar orkuvinnsla á í hlut. Horfa þar langt fram á veginn og leitast við að átta sig á þörfinni fyrir raforku, þannig að tryggt verði að nægt framboð sé á orku á Íslandi. Í því efni þarf að huga að því að stórnotendur tryggja hagsmuni sína í langtímasamningum. Gæta þar því sérstaklega að orku öryggi tengdu heilsulumarkaði. Landsvirkjun hefur reynt að sinna því verkefni, jafnvel þótt fyrirtækjunu ber ekki lagaskylda til og hafi hvorki upplýsingar né úrræði til þess að sinna því. Hvatt því til þess, eins og áður hefur verið gert á hálfu Landsvirkjunar, að stjórnvöld ljúki við að skilgreina hvernig ábyrgð á orkuframboði til heimila og almennra fyrirtækja á Íslandi skuli hátta til framtíðar. Segja má að rekstur Landsvirkjunar hafi tekist vel. Frá árinu 2010 hafa hreinar skuldir fyrirtækisins lækkað hvorki meira en ég minna en 154 milljarða króna. Helstu skuldahlutföll eru orðin sambærileg og hjá systur fyrirtækjum félagsins á Norðurlöndum. Nú svo komið að eiginfjár hlutfallið hærra en nokkru sinni fyrr í sögu fyrirtækisins eða yfir 53%. Yfir þessum árangri má gleðjast. Ekki síst vegna þess að á sama tíma hefur fyrirtæki reist þrjár aflstöðvar, Búðarháls, Þeistareiki og Búrfell 2 og fjármagna þær framkvæmdir með sjóðstreymi á sama tíma og skuldir lækkuðu. Ástæð til þess að þakka starfsfólki Landsvirkjunar fyrir þennan góða árangur. Það eigandi fyrirtækisins, íslenska þjóðin, sem nýtur ávaxtan af góðu gengi í rekstri Landsvirkjunar. Í ljósi þess árangurs og rekstrarbata, sem hér var nefndur, ekki lengur þörf á því að leggja jafnmikla áherslu á lækkun skulda og áður og svigrúm hefur myndast til aukinna arðgreiðslna til íslensku þjóðarinnar. Stjórn Landsvirkjunar hefur í því ljósi ákveðið að leggja til við aðalfund 15 milljarða króna arðgreiðslu vegna síðasta rekstrarárs. Ágætu fundagestir. Nú eru blikur á lofti í raforkumálum þjóðarinnar. Í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar frá því nóvembermánuði segir að markmiði sé að Ísland nái fullum orkuskiptum eigi síðar en ári 2040 og verði þá óháð jarðefna eldsneyti fyrst ríkja. Þetta metnaðarfullt markmið og eftirsóknarvert eigi okkur að takast að hafa betur í glímunum við loftslagsbreytingar sem taldar eru ógna framtíð mannkyns. Hins vegar fullljóst að þessu markmiði náum við ekki nema með því að afla meiri orku. Í nýútkominni grænbók starfshóps umhverfis orku og loftslagsmálaráðherra vikið að sviðsmynd samorku sem gerir ráð fyrir fullum orkuskiptum á landi, sjó og í lofti að orkuþörf almenns markaðar sé fullnægt og einnig orkuþörf vegna útflutningsvaxtar. Sú sviðsmynd sem hlýtur að liggja beinast við að miða við, gerir ráð fyrir að orkuvinnslu geta á Íslandi þurfi að rúmlega tvöfaldast fram til ársins 2040.
Það verður að viðurkennast að það verður mjög krefjandi að ná þessu markmiði. Bygging virkjunar, allt frá undirbúningi að gangsetningu, tekur að minnstakosti áratug og yfirleitt lengri tíma. Sem dæmi má nefna að Landsvirkjun hefur sótt virkjunarleyfi fyrir Hvammsvirkjun eftir áratuga undirbúning en hún mun einungis vinna 90 megavött og jafnvel þótt öll leyfi væru komin í hús og framkvæmdir gætu hafist á þessu ári yrði hún ekki tilbúin til rekstrar fyrir en eftir 5 ár í fyrsta lagi. Ekki verður hjá því komist að horfast í augu við það að regluverk sem við höfum búið orkuvinnslu í landinu, hefur silt í strand. Það verður að segjast eins og Áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, rammaáætlun, hefur ekki virkað sem skildi og sumir myndu jafnvel segja og hún hafi litlum tilgangi þjónað nema stöðva eða minnstakosti hæja verulega á þróun virkjunarkosta í landinu. Þótt vinna sé hafin við fjórða áfanga rammaáætlunar, hefur Alþingi aðeins samþykkt þingsályktunum annan áfanga þann 14. janúar 2013 eða fyrir því næstum áratug. Það deginu ljósara að hefja þar þennan málaflokk upp úr hjólförunum og grípa til aðgerða ef ekki á illa að fara. Fögur fyrirheit hafa lítið að segja ef gjörðir fylgja ekki máli. Ágætu fundagestir. Þótt blikur sé á lofti og aðgerða sé þörf engin ástæða til svartsýni. Framtíðin björt ef við grípum þau tækifæri sem okkur bjóðast í þessu einstaka landi sem Íslendingar njótum þeirra forréttinda að byggja. Við erum nefnilega í dauðafæri til þess að búa okkur farsæla framtíð með því að verða fyrsta þjóðin í heiminum til að kveðja bensín og olíur að fullu. Þannig getum við orðið fyrirmynd í þeim orkuskiptum á heimsvísu sem ætlaðir að stemma stigu við loftlagsbreytingunum sem taldar eru ógna velferð mannkynsins þessar mundir. Með hækkandi sól blæs vorið okkur barátt og anda í brjóst. Fyrir 4 dögum voru jafndægur að vori og áður en við vitum af heldur íslenska sumarið innreið sína með sínum björtu nóttum og lifandi náttúru. Grípum tækifæri núna og búum í hæginn fyrir græna framtíð. Þjóðinni til heilla. Landsvirkjun mun ekki láta sitt eftir liggja. Ég þakka áheyrnina. Ég vil þakka Jónasi, formanni stjórnar, fyrir greinar góða og skýra yfirferð yfir þann ólgusjó sem við höfum verið í en það hafa verið alveg ótrúlega miklar sviftingar en það var auðvitað ánægjulegt að lendingin var góð. En nú ætlum við að fara yfir hvernig við ætlum að leggja okkar á mörkum til þess að taka vel á móti framtíðinni. Hér fyrstur mun stíga upp Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar og fara yfir framtíðarsýn Landsvirkjunar, stefnu okkar og hvernig við höfum verið og erum að undirbúa okkur fyrir framtíðina. Af því að heimurinn svo sannarlega á fleygiferð í átt að grænni og kolefnishlutlausri framtíð og þar viljum við svo sannarlega leggja okkar að mörkum. Síðan munu Rafnar, Tinna, Ásbjörg, Jóna og Ríkarður fara yfir ólíka þætti í starfsemi Landsvirkjunar sem leggja grunna því að við náum þessum markmiðum. Hörður, gjörðu svo vel. Ráðherrar, góðu fundamenn, það ræðandi talandi orkumálin, þá held ég að sjaldan ef aldrei það hafa orkumálin jafn mikið verið svona í umræðinu og alþjóðamörkuðum og alþjóðasamhenginu. Það tengist bæði loftslagsmálunum sem loksins eru farin að fá mikið vægi umræðinni, mjög þarft umræði og verulega hröðun og aðgerðum sem þarf til þess að berjast við þau. Og á nefa munu loftslagsáhrifin hafa mjög mikil áhrif á bara
þróun efnahagsmála og jafnvel valdajafnvægi heiminum á komandi árum. Síðan hefur orku öryggið varandi í framhaldi af stríðinu sem braust út orðið mjög fyrirferðarmikil umræða það og mun líka hafa mikil áhrif í Evrópu og umræða mun örgla leiða líka til Ísland á komandi árum. En Landsvirkjun hefur mjög skýra framtíðarsýn hvernig við viljum taka þátt í þessum heimi. Við fylgjumst grannt með hvað að gerast í heiminum, hvaða tækifæri, hvaða ógnanir og hvaða hlutverk við höfum. En framtíðarsýn okkar að þetta sé sjálfbær heimur knúin endurnýjanlegri orku. Og endurnýjanlegri orkan svona ákveðin lykill í sjálfbærninni og lykillinn í baráttunum við loftslagsmálin. Við höfum síðan skýra stefnu sem við vinnum eftir, sem við uppfærum reglulega og ræðum mikið í fyrirtækinu, ræðum mikið í stjórninni, kynnum okkar eiganda, en hlutverk okkar í þeirri stefnu skýrt þar að hámarka verðmæti þeirra endurnýjanlegu orkulinda sem fyrirtækinu trúa fyrir með sjálfbærni og hagkvæmni að leiðarljósi. Og þetta ekki einfalt mál, af því við erum að höndla með orkuauðlindir og nýting orkuauðlinda alltaf viðkvæmt mál, það þarf að vanda sig og eru skiptaskoðanir, En við erum mjög stolt af því hvernig okkur hefur tekið til og fyrirtæki stolt af öllum þeim virkjunum sem við ráðust í og það hefur gengið vel. Og það var reynst vel og orðið mikið sátt það hefur byggðar. En það mikil ábyrgð sem fylgir því að vera falið að halda utanum á sig að einar verðmætustu auðlindi þjóðarinnar sem orkuauðlindar sem að þjóðin hefur falið Landsvirkjun að stórum hluta gæta. Og síðan þurfum við að semja afnota því við okkar góðu viðskiptavini, alþjóðleg stórfyrirtæki, Og við erum stolt af því hvað árangur við náð og þökkum líka hlý orð bæði frá ráðherra og frá stjórnarformanni til fyrirtækis og starfsmanna þess. En Rafnar fjármálastjóri mun koma hérna og eftir mér og ræða hvernig okkur hefur gengið og hvað hefur gerst í fjára fyrirtækis og akkur hann orðin sambærlegur hjá systum fyrirtækjum okkur á Norðurlöndum. En inn í fyrirtækinu að þá erum við líka mjög meðvitnum þessa grænu framtíð og erum með mjög skýrar áherslur hvernig við vinnum að henni. Og það svona nokkur fimm atriði, svona lykilatriði sem svona leiðaljósið í vinnu starfsmannafyrirtækisins. Öll byggðu þessari skýru framtíðarsýn, skýra hlutverki, það það að við viljum vera með forustu sjálfbæri þróun, bæði sett í nýtingu og endurnýjanlegri orku í loftslagsmálunum, bæði innan fyrirtækisins og í tengslum okkar viðskiptavini. Horfsteinn fyrirtækis skilvirk orkuvinnsla og framþróun. Rekstur Landsvirkjunar gengur undantekningarlaust mjög vel. Virkjanirnar við mjög erfiðar aðstæður, það bara fólk gerir sig ekki alltaf grein fyrir hvernig að reka virkjanir í þessu veðri sem er búin að vera í vetur undir þegar fyrirtæki eða kerfið undir gríðarlegu álagi og má ekki hiksta. Erum líka þarna með sem byggingur virkjan okkar sem við erum stöðugt að undirbúa og erum þarna með einhverja stærstu svona framkvæmdir í Íslandssögunni sem við erum að gera aftur og aftur. Og ganga almennt mjög vel, það ekki tilviljun. Við leggjum áherslu á framúrskarandi þjónustu okkar viðskiptavini, að skilja þarfir þeirra, vinna með þeim, hjálpa þeim að þróast í að bæta samkeppni hæfni þeirra, takast á við erfileika. Við gerum okkur grein fyrir því að fyrirtækið eru starfsmennir og við viljum og erum að fá til okkar afar hæft starfsfólk, við viljum meina besta starfsfólkið, við viljum halda því áfram, við viljum að vera með þessum framsækið og eftir svona vinnu umhverfi. Og síðan á lokum viljum við vera fyrirmynd í opnum samskiptum til þess að stuðla að sem breiðast sátt starfseminni hjá okkur. Það gerum við með upplýsingamiðlun, með samskiptum, með því að hlusta og með því að leitast við því síðan að það sé ávinningur sérstaklega bæði nærsamfélaginu og einnig í samfélaginu öllu af starfsemi fyrirtækisins. En förum aðeins út fyrir Ísland, förum aðeins út fyrir að hugsa hvað er að gerast, akkur erum við að vinna í þessu hvað er að gerast í heiminum, við erum að upptekina því að við erum bara að auka orkuvinnslu 100% og súpu kveljur við því, en þetta hvað er heildar verkefni heimsins? Og það var mjög áhugavert fyrir okkur sem tóku þátt í COP26 í Glasgow, núna hérna á síðasta ári, að þar var orkan algjörlega í sentrum í allri umræðinni. Og þar var fyrir fundin þá vann Alþjóða orkumálastofnunin nýja skýrslu það bara hvernig þurfa orkukerfi heimsins að breytast til þess að þeir kalla net zero 2050, það sé sem komið net zero í losun 2050 og þessi mynd sýnir svona stóru myndin í því hvað þarf að gerast. Hvernig olía og gas þurfa að lækka það gráu litru, hvernig það á minka og hvernig smá saman græni litru endurinn orkan tekur stærra og stærra hlut. Svarta lína sem það sem kjarnorka sem enn spá líka muni aukast þó það sé mjög umdeilt og líka dýrt að nýta það. En í grundvallaratriðum þar sem er verið að tala að gera þarna, áðurinn tala það, þá vil ég benda það, það sem er lagð mikil áherslu á orkusparnaður. Það langbesta virkjunin og við verðum að ná eins miklum orkusparnaði
bættir nýtingu orku, breytingu á neysluvenjum, breytingu á byggingum til þess að ná orku sparnaði því við sjáum þarna er spáð því að orku notkunin í heiminum muni hætta vaxa. Þetta mikil áskorun af því þannig gert ráð fyrir því að hinn vestræn heimur, hann verður að draga saman orku notkunina. Hann á að geta gert það. Bara með tækni, neysluvenjum öðru, af því að það sko ýmis þróan af stórhluta heiminum ennþá á öðru stigi efnahagslega, gerir kröfum að bæta sín lífskjör og mun auka orkunotkun. Þannig að það ef við náum að levela þetta út, þá vestræni heiminum að taka á sig minni orkunotkun. En hvað þýðir þetta? Hvað er verið að gera þarna? Það sem verið að gera, það verið að rafvæða orkukerfi heimsins. Það basically verið að gera það. Hætta að nota jarðefnaeldsneyti og fara að nota raforku, þá fyrst og fremst endurnýjanlega raforku, aðeins kjarnorku líka, þó að það vil nú enginn fá kjarnorku, fólk vil ekki fá vindmyllur, vil ekki fá, sko alls ekki fá kjarnorku nálega sér, og það þarf við raun og veru svona umtabila þrefalda raforkuvinnslu í heiminum til að þetta gangi eftir. En endurnýjanlega orkuvinnslan, hlustuðu nú, hvað heldur að hún þurfa að aukast til að þetta gangi upp? Það búið að taka kjarnorku eins mikið og menn treystið til. Endurnýjanlega orkuvinnslu á þessu tíma þarf að áttfaldast. Og það eru löndu sem hafa ekki sömu tæki frá Íslendingar þegar við erum að tala að tvöfalda. En þarna búum við náttúrulega því að við erum komin langt lengst, við erum búin að því að 85% orkunotkun okkar er endurnýjanleg. En pæliði verkefnir sem heimur nú eftir og þetta er þessi sameiginlega verkefni heimsins ef við ætlum að takast á við loftslagsmálin. Og það er búið að taka þarna mjög á orkusvarnu og breyttu neysluvenjum. En Ísland ætla sér sko alls ekki verið eftirbátur í þessari þróun. Það mjög ánægilegt að heyra þessa skýru sín sem kom fram í fjármálaráðherra hvernig stjórnvöld hafa sett sér mjög skýra sín, metnaðarfulla sín á því að vera í farabroti. Og það engin ástæða til annars. Við erum fremst í þessu núna, við erum komið 85%, það engin þjóð komið svona langt eins og við erum komin. Og hefur gert það á jafn hagkvæman hátt og þetta hefur haft gríðarlega jákvæð áhrif á sko lífskjör á Íslandi. Við erum að sjá mjög aukna umræðu svona langtíma sín í orkumálum sem við í orkukerfinu fögnum gríðarlega. Við sáum það á síðasta ári með orkustefnunni sem var mjög bara þverpólitík sátt í þinginu, mjög faglega velunnin og skýr sína framtíðina. Við sjáum þetta í stjórnarsáttmálunum sem verðum með mjög metnaðafull markmið loftslagsmálum sérstaklega. Við sjáum ýmsa löggjöf sem á endurskoða, rammaáætlun, löggjöf vind, orkuöryggi og fleira sem að skiptir allt miklu máli og mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir ef við setjum okkur markmið efnahagsbata, loftslagsmál, þá verður að koma aðgerðir við hliðina. Það ekki hægt að taka skilja á milli, þá náum við aldrei árangri eins og því miður hefur oft verið umræðan á síðustu árum. Síðan fengum við grænbókina sem var gott viðbótaframlag núna fyrir bara nokkru vikum sem að fjallar orkuþróun á Íslandi og þar kemur þessi rúmlega 100% aukning sem kom fram sem eina sviðsmyndunum. Ég held að við ekki að festast í þessu hvort að þessi 100%, 120%, 80%, þetta er svona mat, þetta er mjög mikið, þetta þýðir það að við þurfum að virkja mikið til þess að ná þessum árangri. En þau gerum okkur líka grein fyrir þetta verður aftur þungt þessi breyting, það þarf að vera ákveðna tæknithróun sem að gerast erlendis í nýtingu á rafelsneiti og nýtingu á ýmsu sem þarf þetta getur gengið eftir, þetta mun gerast aftarlega á þessu tímabili. En þetta skiptir miklu máli að hafa þessa sín og ég tek algjörlega undir það sem kom fram hjá fjármálaráðherra þessa gaggrinn og það hvernig þetta vinna ramma á þess að hafa þessa sín. Það gengur bara ekki upp eins og var verið að gera þegar bara jafnvel haldið fram að þessu voru að vinna að þessu í nefndinni að það þyrfti ekki orku en samt öllum að ná öllum árangrunum. Það er líka mjög sterkt í grænbókarumræðinni var það að fólk vill hafa atvinnulífi sterkt. Oft heyrist það hvort að við eigum að bara loka stóriðju til þess að uppfylla okkar loftslagsmarkmið. Það er að mínum mati og kom skiptara mig grannbók líka mjög ekki góð hugmynd og það er sama hvort við lítum að útrá loftslagsmálum. Þá er áhrifin jafnvel engin, jafnvel neikvæð ef þetta er framlega flyttist annað og farist yfir jafnvel kolanotkun. Er þetta sniðust efnaðislega að missa svona öfluga útflutningsgrein? Nei, það er það ekki. Er þetta eðlilegt fyrir samfélagið, eða gott fyrir samfélagið? Nei, þannig að það er engin góð rök fyrir að fara þá leið. Það getur gerst og mun gerast að einhvern tveginn mun verðsmiðu loka. En það eru ákvarðanir eiganda þessara fyrirtæki að hætta starfsemi. Það er ekki ákvarðan sem við sem samfélagum að taka við eigum sem samfélagið að standa með þessum fyrirtækjum og reyna að gera þeim, bjóða þeim samkeppnishæft umhverfi sem að nýtist þeim til langframa.
En það sem við erum kannski mest að horfa á í dag, kannski ætlum að fara þátti meir inn núna, ræði kannski næstu 4-6 ár. Af hverju 4-6 ár, það svona tími sem tekur að byggja virkjun. Við erum með þetta krefjandi aðstæði núna, það kerfið fullselt. Það náttúrulega hluti til að því að vöxtunum kom mjög hratt mun hraða tilbaka en var við byggust, eða flestir byggust við. En við erum að sama tíma að finna sterka eftirspurn, bæði bara hagkerfinu og síðan fullt af mjög áhugaverðum fyrirtækjum sem verkefni sem hafa mjög breiðan stuðning í samfélaginu, nærsamfélögum og samfélaginu almennt að þessu unnin. Og það sem ekkert nýtt framboð fyrir eftir 4-6 ár. Þetta verður mjög krefjandi og hérna þurfum að vinna út úr þessu verkefni saman og reyna að koma sem flestum verkefnum áfram. En það ljóst eins og að það verður ekki orka í öll verkefni þessu tímabili. Landsvirkjun hins vegar tilbúið að ráðast í verkefni strax og Ásbjörg mun koma inn að það hér á eftir. Að Landsvirkjun búin að undirbúa sig, hefur ekki sannarlega ekki setið aðgerðalaust, enda tekur eins og kom fram hér áður, áratugi að undirbúa virkjunarverkefni. Þannig að við ættum fljótlega að geta komist í gang til að takast á við að sinna þessari eftirspurn. En þetta er flókin verkefni og það togast á þarna ólík sjónarmið og það náttúrulega mikilvægt að ná sem breiðastir sátt þessa vegferð. Það togast á þarna fyrsta lagi milli loftslagsmarkmiðanna og náttúruverndar sem ákveðin öfugmæli af því að loftslagsmálin eru stærsta náttúruverndarmáli en svo það náttúruverndarsjónarmið sem vinna gegn því að við getum unnið eða vinnum meiri endurlega orku hvort heldur á Íslandi annars staðar. Til að takast á loftslagsmálið, við lendum að sérna í dilemmu og síðan tókast á við lífskjörin sem við viljum halda og bæta sem að við hérna á loftslagsmarkmið gætum við sem dregið úr lífskjörum sem að hérna sem samt, við þurfum að finna þarna jafnvægið og hvernig við náum aðgerðum saman. En að mínum mati þá við þurfum að vera mjög opin fyrir því að breyta neysluvenjum okkar. Ég held að það sé óhjákvæmilegt en vestræn heimur gerir það. En við höfum að gera það undir þeim formerkjum að lífskjör batni. Það að breyta neysluvenjum þýðir ekki að lífskjör versni. Ef við náum því ekki, þá ég hræddur bara að við fáum ekki stuðning við loftslagsmarkmiðin. Stuðningurinn kemur ekki nema við trúum því að lífskjörin okkar verði betri í kjölfarið. En hver er áherslur landsvirkjunar svona í hérna svona markastarf og nýsköpun á næstu árum í þessu 4-6 ára tímabili? Þar sem við erum sannarlega að horfa á að það meiri eftirspurni framboð. Og það má segja að við sjáum fyrir okkur svona 5 flokka eftirspurnar sem við segjum að þeir eru allir flokkarnir eru áhugaverðir. En það svona 3 sem viljum raða í svona forgangi allafana núna. Ef stjórnvöld eða breyta áherslum eða samfélag breytir áherslum þá munum við að sjálfsögðu breyta með. Við erum náttúrulega líka að lesa í áherslu samfélagsins, orku, stefnuna, grænbókinu og annað. Að fyrsta lagi það svona bara aukin almenn notkun, hagvöxtun í hagkerfinu, innlendu orkuskiptin sem er svo sannarlega í fyrsta forgangi hjá okkur að stíða það, eins og landsvirkjun hefur alltaf gert. Við sjáum fyrir okkur aukna stafræna vegferð, gagnaver, nýsköpunarfyrirtæki, matvælafyrirtæki og hérna fjölmörg svoleiðis áhugaverð fyrirtæki sem eru fyrirtæki að nota of svona nokkra 10 megavatta sem að hérna mjög áhugaverð svona fjölbreytni í hérna atvinnulífinu á Íslandi. Ríkarður mun á eftir segja okkur frá þessum verkefnum, hvernig þau eru og hvernig okkar áherslur eru þar. Og í þriðja lagi er síðan vöxtur og framþróun núverandi stórnotenda. Við teljum að við eigum að styðja við þá eins og landsvirkjun hefur gert frá stofnun fyrirtækisins að þróa samkeppnishæfni þeirra, auka framleiðni, auka virðisaukandi vörur eins og við erum að gera til þess núna með Norðuráli, nýbúin að gera með Rio Tinto og ég held að þetta sé til hagsbóta bæði fyrir okkur og samfélagi. Þessi 3 flokkar teljum við að svona muni það framboð sem við erum að sjá fyrir okkur næstu 4-6 árum munu raunum verið nýtt allt það sem við getum komið með. Og innan þeirra eru líka, þess að við náum held ég ekki að sinna öllum þeim verkefnum sem við gjarnan myndum vilja gera. Þannig að þetta stýstu forgangsröðun að segja við teljum rétt að fókus er á þessa 3 flokka. En hverjir eru hinu 2 flokkarnir sem eru líka áhugaverðir? Það er í fyrsta lagi nýjir stórnotendur í málminniða ráðurum. Það er bara ný stóriða sem að sannarlega hefur mikið áhuga að koma til Íslands. Það getur verið álver, kísilver, áburðarverksmiðja eða önnur þess háttar verkefni sem að því að Það var okkur koma engað og þetta er reynst vel á Íslandi en við þurfum þá sérstaklega að leysa það bara hvaða framboð og orku á að koma til að uppfylla það og við sjáum það ekki hvernig við náum því allavega alveg á næstunni og hvort að samfélagi kalli eftir því. Og síðan eru það verkefni sem tengjast útflutningi orku sem að hvort sem að það með sæstreng eða með rafvirkjunarneti
þau verkefni þurfa bæði heilmikið hérna umræður innan lands hérna hvernig við viljum og hvort við viljum gera það bæði er gott út frá sjónarmiðum orkufyrirtækis sæstrengur bara út frá orkuöryggi sem við höfum oft rætt áður og skapa stýranlega orku inn á Evrópumarkaði sem alltaf verðmætur og verðmætari og rafelsneiti útflutningur rafelsneiti gæti verið mjög áhugaverður sérstaklega til að auka hagkvæmni á innanlandsframleiðslu en við sáum samt í grænbókinni að magnið sem þarf fyrir innanlandsframleiðsluna samt mjög mikið en það gæti samt verið áhugavert að kanna þá kosti en útflutningur á rafelsneiti ekki alveg strax á döfinni það bara markaðir ekki til staðar og þeir munu koma og við teljum að við eigum að vera mjög vakandi fyrir því en það ekki það sem við sjáum fyrir okkur næstu 4-6 árum. Þá lokum þá viljum bara segja það að við erum tilbúin í þetta verkefni sem framundan við settum okkur markmið fyrir 10 árum síðan og við höfum náð þeim okkar mati öllum við höfum lækkað skuldir og stöndum núna fjárhagslega jafnfætist erlendum systurfyrirtækjum Tekjurnar okkar hafa styrst, stórnotur og greiða nú sambarlegt verð og gera í erlendis, mörkunum svo berum okkar saman við í Noregi og Kanada, hlutur sem að margir þeld heldur að væri ekki hægt að semjum, en það hefur tekist. Viðskiptaflóran okkar líka fjölbreyttari en áður og dregið hefur áhættu, sem mjög mikilvægt fyrir fyrirtækið, sem með svona miklar eignir undir. Við svigrúmi til arðgreiðslu aukist. Og við höfum ráðist í umfangsmikinn og vandaðan undirbúning af næstu virkjanakostum og eru reiðubúin að ráðast í þá leið og tilskilin leyfi eru fengin. Þannig að Landsvirkjun svo sannarlega tilbúin verið framtíðinni. Ég ætla síðan að gefa orðið til Rafnars, fjármálastjóra, sem ætlaði að segja okkur frá því hvernig fjármálinn hafa verið að breytast. Gjör svo vel, Rafnar. Komið sæl. Maður bara ræskja sig fyrir svona góðan sal. Langt sem við tala við svona góðan hóp. Já, yfirskriftinni svo þið sjáið eru straumhvörf í fjármálum. Og til þess að útskýra það aðeins fyrir ykkur að ferja aðeins yfir svona sögulega samhengið, hvernig Landsvirkjun hefur þróast ykkur um árin, og tengi því þeirra aðstöð sem við erum í dag og þeim tækifærum sem við getum þá sinnt. En byrjum á því að líta alveg aftur til rótan okkar, eða 1965, og þarna sjáum við á skjánum þróun tekna. Landsvirkjun hefur, yfir þessi ár, tekið þátt í efnahagssögu Íslands við uppbyggingu og bæta bæði við hjá almennu neytendum og síðan stóriðinni. En græni geislinn sem sjáði í lokin tekið nokkar á síðast ári. Og það voru mestu tekjur í sögu Landsvirkjunar. Við komum aðeins inn á það áðan í ræðu Jónasar, en þetta var meðalans það að það voru hagstæð skilir erlendum mörkuðum sem hjálpa okkar tekjum að því sumum tilvikum að þá eru við að tengjast þeim gegnum samninga okkar, en þetta var stærsta, mesta tekjuár sögunar. Ef við þrengjum þá hringin aðeins og skoðum 20 ár tilbaka aftur, og sjáum þá hagnaða grunnrekstri. Þannig sjáum við sama. Það stígandi hjá okkur. Þess að við þetta að segja okkur það, að reksturinn alltaf að batna og batna hjá okkur. Þannig eru nýjir viðskiptavinar að koma. Við erum að semja, endur semja við heldur viðskiptavinni. Og það eru raun bara eftir bókinni. Ef við höfum tilbaka aftur og sjáum ræður sem að Jóhannes Nordal fyrir stjórnarformaði talað að þá segir hann sjálfur að sá tíminn koma að við endur semjum síðan og jöfnum hlutana kökunni. En líka, og Jónas kom inn á áðan, þá byggðum við þrjár virkjanir á þessum tíma. Þannig að Landsvirkjun var enn og aftur að styðja við efnahagsþróun í kjölfar fjármálahruns. Og aftur sjáum við græna skotið, ástæðan fyrir við litum á svona skemmtilega því að það líka að hæsta í sögu fyrirtækisins. Þannig að mestu tekjurnar í sögunni og mestu hagnaður í sögunni. En þarna skoðum við aðeins reksturinn, þá kíkjum við aðeins yfir í efnahaginn. Og samanskapi þar, þarna sjáum við skuldsetningu. Og í reynd er þetta skuldir hvers tíma settar í samhengi við stærð rekstursins.
Og þeim mun hærra sem þú ferð á þessu, þeim mun meira skuldsetta restu. Og þá svona kreppir aðeins að. Ég geti tekið þessa línu aftur til 1965 og Landsvirkjun hefur aldrei í sinni sögu verið eins lítið skuldsett eins og þarna. Þannig lók síðast ás þá fjórum við undir fjóra á þessu mælikvarða. En við getum skipt þessa köku aðeins upp eða þessa línu aðeins upp og setjum hérna inn svona þjóðumfjöldareglu að svona í kringum sjö og þar fyrir ofan þá þurfum við að sinna okkar lánveitendum. Þá ekkert aflögufært til þess að gefa jörun arð til eigandans. Peningurinn þarfir nær allur að fara til þess að lækka skuldir. Ef við færum hvað eins neðar, þá hefur sjá við þarna komið fjórir. Á bílunum fjóri til sjö, þá fer kakan aðeins að snúast eiganda í vil. Við getum fara að leifa okkur að greiða aðeins meiri arð. En þú kemur undir fjóra, þá getur eigandi fara að sækja sitt. Þá skuldin orðin það litlar, hlutfærslega, að við getum farið að veita báðum aðurlum sannarlega endurgjöf. Ef við kíkjum þá á hvernig peningur hefur farið síðustu 10 árin og þrengjum hérna hringin aðeins meira í tímatalið. Og þá sjáum við það að í kringum 330 milljarðar hafa komið úr rekstir Landsvirkjunar að síðustu 10 árin með að svo þegar búið að ganga frá þessum almennu reikningum og öllu þessu sem í fyrirtækjum eru. 330 milljarðar. Skiptinguna sjáði líka. Réttur 40% hafa farið í það að minnka skuldir eins og hörðu komin áðan. Og við munum skuldsetninguna áðan, hún var það há, það var engi valmöguleiki. Við urðum að einblína á það að ná skuldum niður. En þið sjáum líka á fjárfestingunni, þessar þrjár virkjanir, að við vorum ekki að slá vindtökin þegar koma framkvæmdum. Heldur þvert að móti að nær helmingurinn af þessu fjármagni fór í það að styðja uppbyggingu í Íslandi. En það bara lítill fleigur eftir og það voru arðgreiðslurnar. Það var ekki mikið aflögufært ef þessu var lokið fyrir eigandann en það voru skuldirnar það háar. Nú það var aðeins komið inn á það áðan hvernig lánshæfismatið hefur gengið hjá okkur. Og þetta byggist þannig upp að þeim mun hærra sem hún fer þarna, þeim mun ódýrara er fjármagnið að láni. Þá treysta mótaðlar manni betur. Nú fyrir réttum 10 árum eða svo vorum við í svo kollum spákaupmennsku flokki. Og það kannski þannig ekki að fara mikið að krifja þá orða að segja að það ekki ákjörslegu staðar að vera á. En þarna einsettum við okkur að vera til jafnfætis á við okkar systur félög. Og gleymum því ekki að þau eru mun stærri mið. Og að vissu leiti var þetta mikil áskorun á sínum tíma, þannig erum við skömm eftir efnahagshrun og erum að vinna í framkvæmdu. En staðan okkur núna þannig. Nú stöndum við jafnfætis, Svíþjóð og Danmörku. Við erum skrefa undan Finnunum og rétt handan við Norðmennina. 10 árum síðar þá erum við á sama stalli og þessar systu fjölu okkar. Sem þýðir bara það að þessi lánshæfismats fyrirtæki er að leggja okkur að sama. Og hér að baki engin ríkisábyrgð. Við hættum að taka lán með ríkisábyrgð fyrir góðum 10 árum síðan. Þannig að þetta eru allt á okkar einum bókum. Og þá komum við að þessu vissu straumhvörfum þegar við erum tekjurnar hafa nást upp, hagnaðurinn að batna með góðum rekstri, skuldirnar að lækka og okkar lánshæfið gott. Að þá kemur þessum straumhvörfum sem er að gerast með arðin. Og þarna sjáum við þótti ég færi nú kvarðan til 65, það er 0 á undan 97. Landsvirkjun hafði ekki greitt neitt arð. Við vorum bara að byggja fyrirtækið upp fyrir lengri tíma. En á síðustu árum, þegar skuldsetningin hefur fyrir lækkandi, þá höfum við náð að hækka aðeins upp arðgreiðslur.
Og í salnum að vísu hérna við hliðina á, fyrir nokkra mánuðum síðan, þá sögðum við það að það styttist í það að Landsvirkjun fara að greiða 10-20 milljarða á ári, hvert einasta ár, til ríkisins, til eigandans sem eru raun við. Og mörguleiti fannst sumum það bjartsýn á þeim tíma, þá vorum við að greiða eins og við sjáum, kannski kringum 1,5-2 milljarða. En, eins og Jónas benti á, þá liggur svo tillaga fyrir aðalfund að greiða 15 milljarða fyrir árið í fyrra og þau straumhverfið þessi að Landsvirkjun nú á þeim stað að við getum greitt þetta bilinu 10-20 milljarða ári þrátt fyrir það að við sinnum þeirri uppbyggingu sem við ætlum okkur að gera og taka þátt í uppbyggingu efnahagslífsins og þeim orku skiptum sem maður eru framundan. Og ég veit það þegar kemur að svona tölum að þá fer maður svona aðeins að fasa út hvað eru 15 milljarðar? Jú, ef við gefum okkur til dæmis að ný Landspítali kosti svona kringum 100 milljarða og kannski kosti, tekja í svona 7-10 ár að byggja hann. Þá hægt að gera það með þessum aðgreiðslum, beint frá okkur. Þetta samhengið. Þetta þessi straumhvörf sem við honum framan í núna. En að samaskapi ekki hægt að tala þau nema að ræðum þá sem skapa þetta fyrir okkur, sem er viðskiptinu okkar. Og þá kemur þetta tinnu að ræðum sem viðskiptavinna, tinna mín, sviðið þitt. Komið sæl. Það heiður að vera með ykkur og fjalla þátt viðskiptavinnana í sögu okkar í fortíð, nútíð og framtíð. Í raun þetta ein órofa heild því að velgengni okkar helst auðvitað í hendur við velgengni viðskiptavinnana. Og það var með fyrstu viðskiptavinnunum sem að grunnurinn var lagður. Og þau sem á undan okkur eru gengin lögðu líka sitt að mörkum með byggingu virkjana, fór yfir illfæra vegi með rafmagnsstaura, kefli og víra til þess að byggja upp flutningskerfið svo flytja mætti raforkuna. Það mikið vatn runnið til sjávar síðan og stórnotendur í dag eru 10 talsins og hefur flóran aldrei verið fjölbreyttari. Viðskiptavinirnir eru fyrirferða miklir í stefnu Landsvirkjunar og framúrskarandi þjónusta við þá. Ég tek það skýrt fram að það ekki sama sem merki á milli þess og að vera eftirgefanleg. Það eftir sem áður tekist hart á við samningaborðið enda miklir hagsmunir undir. Að vinna þétt með viðskiptavinunum á ekki bara við þegar velgengur, heldur líka þegar á móti blæs. Mikilvægi þessara stefnumörkunar sýndi sig vel á síðasta ári. Eins og við munum öll voru aðstæður krefjandi í upphafi árs sem litaðast af hruni í eftirspurn og lágu afurðaverði. Slaki var í raforkukerfinu og mikið reyndi á samvinnu og stuðning við viðskiptavinnina. Klæðskerasniðnar lausnir sem hentuðu hverjum og einum. Þannig komustu saman í gegnum skaflinn. En eins og í öllum góðum samböndum þarf samvinnan við viðskiptavinnina líka að þróast áfram. Og má segja að það sé ákveðna jafnvægis list að ræða. Nýir raforkusamningar við Rio Tinto og Norðurál eru góðir vitnisburður þetta. Þar sem við fundum nýtt jafnvægi og nýjar lausnir til þess að starfa saman á komandi árum. Samningarnir renna styrkari stoðum undir rekstur viðskiptavinnana og styðja við áform
um virðisaukandi framleiðslu hér á landi. Í gegnum tíðina hefur Landsvirkjun lagt sig fram við að styðja við framþróun viðskiptavinnana og erum við stolt af því framlagi. Eftir krefjandi ytri aðstæður í upphafi síðasta árs fór að rofa til. Það birtir nefnilega alltaf til síðir. Mikill viðsnúningur á mörkuðum, þar sem að verð hækkuð 10, jafnvel 100%. Og það líka í þannig aðstæðum sem við þurfum að leggja við hlustir og skilja þarfir viðskiptavinnana í síbreytilegum heimi. Vera tilbúin að grípa tækifærin þegar þau gefast. Og hér eru það sömu meðul og áður sem eiga við, samvinna og stuðningur við viðskiptavinnuna. Það eru sameiginlegir hagsmunir að vel takist til og afraksturinn að hann öllum til góða. Stígandi í eftirspurn eftir raforku og velgengni viðskiptavinna þvert á iðngreinar. Nýir raforkusamningar, nýr steypuskáli á Grundartanga og gagnaves iðnaður sem að slíta baskunum og stendur á spennandi tímamótum. Gagnaverin eru ný kynnslóð viðskiptavina en viðskiptamótilið sama og áður. Langtíma raforkusamningar og langtíma viðskiptasamband. Rafmyntavinnsla hefur hjálpað þessari starfsemi að komast á legg og nýta betur raforkukerfið okkar, en ekki verður virkjað fyrir slíka starfsemi sem ekki hlut af sýninni til lengri tímalitið. Raforkuverð til stórnotenda hefur aldrei verið hærra. En vel að merkja, á sama tíma hefur samkeppnishæfni viðskiptavinnana verið að aukast. Föst verðtryggð verð hafa sýnt sig að vera samkeppnishæfust til lengri tíma og sérstaklega á tímum eins og nú þegar orkuverð erlendis hafa margfaldast og sveiflur tíðar. Víkjum aðeins að heildsölumarkaði en þangar ratar 20% raforkunar. Lengi vel var umhverfið staðnað. En með innkomu nýrra aðila á markað, þriggja nýrra einkaaðila, á undanförnum árum hefur myndin breyst. Þannig má segja að sama sagan eigi við hér og á stórnotendamarkaði, viðskiptavina flóran hefur aldrei verið fjölbreyttari, sem mikið fagnaðarefni. Hér hefur reynt á að þróa áfram fyrirkomulag raforku viðskiptana í takt við nýja tíma. Bæta vöruframboð, auka sveigjanleika, leggja áherslu á rafrænan þátt viðskiptana. Þannig getum við lagt okkar að mörkum þannig að heilbrigð samkeppni fái þrifist. Með innkomu nýrra aðila á markað hefur samkeppni aukist og raforkuverð til heimila og fyrirtækja lækkað. Aukin samkeppni hefur haft í för með sér að fleiri heimili skipta raforkusala. Það athyglisvert að lægstu verð til heimila eru boðin af aðilum sem eru nýjir á markaði, kaupa raforkuna af heildsölumarkaði og hafa ekki yfir eigin vinnslu að ráða. En vegferðin ekki lokið, og munum við halda áfram og þeirri braut og þróast í takt við breytta tíma. Útlitið bjart, en slakt varsár setur tímabundið strik í reikningin. Það óyndis úrræði að takmarka afhendingu á raforku til viðskiptavinnana. En þó eðlilegu hluti af rekstri í lokuðu kerfi sem hefur eingöngu yfir að búa endurnýjanlegum orkugjöfum. Og hér vil ég staldra við og hrósa og þakka öllum okkar viðskiptavinum
fyrir gott samstarf í þessu erfiða en tímabundna verkefni. En hvað skyldi framtíðin bera í skauti sér? Eitt víst og það að framtíðin byggir á traustum og góðum grunni þar sem að viðskiptavinninir eru hornsteinninn. Þar á bæ hafa margir sett sér metnafull markmið í loftslagsmálum. Landsvirkjun hefur ára bil verið leiðandi í loftslagsvænum rekstri og vill gjarnan miðla áfram þekkingunni og reynslunni því þannig getum við gert heiminn grænan saman. Takk fyrir mig og ég býð Ásbjörgu velkomna á svið. Sælverðiði, það virkilega gaman að koma hér í dag og segja ykkur frá því helsta sem framundan hjá Landsvirkjun tengt orkuöflun, hvað við byggjum á sterkum grunni í okkar verklegu framkvæmdu og hversu vel undirbúin og tilbúin við erum til að taka næstu skref. Við eigum og rekum þessar 19 glæsilegu aflstöðvar við sverum landið. Ábyrð okkar mikil í að tryggja, skilvirka orkuvinnslu og framþróun og verkefni því fjölmörg sem þarf að sinna tengt eigna stýringu stöðvana með viðhaldi og endurbótum. Á tæpum 10 árum höfum við gangsett 2 nýjar vatnsaflstöðvar, eina jarðvarmastöð og reist 2 vindmyllur. En líkt og fram hefur komið mikil eftirspurn eftir aukinni orkur. Við höfum áform að mæta því með frekari þróun á virkjana möguleikum á sviði vassafs, vinds og jarðvarma auk þess sem að við erum að horfa til stækkunar og aflaukninga verkefna og aflstöðum í rekstri. En ein afleiðing hnattrænna hlýnunar hér á landi aukin jöklabráðunum og mun svo þróun halda áfram næstu áratugina. Þetta veldur auknu vassrennsli gegnum virkjani Landsvirkjunar. Þess að nýta þessa auðlind sem best höfum við greint tækifæri til þess að stækka og auka aflið í aflstöðum okkar. Á Þjórsársvæðinu erum við með til skoðunar verkefni sem snúa ýmist að endurnýjun á búnaði eða nýjum vélum stöðvana. En samanlagt gerum við ráð fyrir að þessi verkefni geti aukið uppsett aflsvæðisins alltaf 260 megavött. En þótt að takmörkuð aukin orkuvinnslu geta fylgi þessu verkefnum þá þessi aukning í uppsettu afli virkilega mikilvægu þáttur fyrir orkukerfi landsins til að geta byggt upp vindorku. Sum þessara verkefna höfum við þegar hafið, en önnur áformum við að fylgja eftir á næstu árum. Við höfum einnig til skoðunar ýmsa nýja virkjunarkosti sem að mætt getur orku þörf samfélagsins í framtíðinni. Við höfum sjálfbara þróun að leiða ljósi við mat á þessum virkjunarkostum og leggjum áherslu á jafnvægi milli þriggja stoða hennar, það efnahags, umhverfis og samfélags. Frá því að tiltekinn staður greindur sem virkjanakostur, þá hefst langt ferli sem að felur í sér ítarlegar hagkvæmni og umhverfisrannsóknir ásamt löngu skipulags og leyfisferli þar sem stofnunum, hagsmunaðilögum og almenningi gefst færi á að koma athugasemdir á ýmsum stigum verkefna. Einn þeirra virkjunarkosta sem við erum með til skoðunar Hvammsvirkjun sem vatnsaflsvirkjunin neðri hluta Þjórsár. Líkt og þið sjáuð á þessari tímalínu að þá hefur undirbúningur virkjunarinnar staðið yfir í rúm 30 ár og nú í nýtingaflokki í rammaáætlun. Hvammsvirkjun verður 8. vatnsaflstöðin sem að nýtir þá dropa sem að koma frá Þjórsár og Túnársvæðinu. Virkjun vel staðsett með tillit til flutningsraforku en ekki verður þörf á því að reisa flutningslínur fyrir þessar 720 gigavattstundir sem þessi 95 megavatta aflstöð mun framleiða. Virkjunin hefur verið staðfest á bæði aðal- og deiliskipulagi og mati og umhverfisáhrifum lokið. Helstu sýnilegu mannvirki virkjunarinnar verður stífla, lón og frárennslisskurður og ljóst að þessi mannvirki munu breyta ásýnd svæðisins.
Ef við höfum við hönnun sett okkur umhverfis og samfélagsmarkmið og höfum að leiða ljósi að vera í virku samráði við hagaðila, varðveita vistkerfi, lágmarka rask og tryggja líffræðilegan fjölbreytileika vatnalífríkis. Við höfum virkilega vandað okkur við hönnun á þessari virkjun og vitum að við munum standa með sóma því að reisa þarna flotta virkjun sem við getum öll verið stolt af. Annar virkjunarkostur sem er til skoðunar stækkun á jarðvarmastöðinni á Þeistareykjum. Þar nú tvær vélar með alls 90 megavatta uppsett afl, gangsettar 2017 og 18. Þessi stöð gott dæmi þá fjölmörgu þætti sem við gætum að við byggingu nýra virkjana. Náið samráð var haft við hagsmunaðila við nýtingu á þessu fallega landsvæði og við lögðum okkur fram í kvívetna að vanda okkur við undirbúningu og framkvæmd. Svo mikið að eftir því var tekið og hlaut verkefnið gullverðlaun alþjóðasamtaka verkefnastjórnunarfélaga fyrir framúrskarandi árangur. Við höfum lagt til grundvallar varfærnar nýtingu á jarðvarmasvæðisins og hefur rekstur stöðverinnar gengið mjög vel. Við erum nú með til skoðunar að bæta við þriðju vélinni sem myndu auka uppsett afl 45 megavött. En þá erum við einnig með til skoðunar að bæta við svokallum toppþrýstingsvirkjunum sem hefðu uppsett afl 5-15 megavött. En við einnig sett okkur mjög skýr stefnumið að stíga næstu skref í vindorku. Þetta virkilega spennandi þriðja stóð orkugjafa og við erum tilbúin í þessu næstu skref eftir næstum áratuga farsalarekstur á tveimur vindmylum sem við reistum í rannsóknarskyni við Búrfell. Við erum einhver núna með tvo virkjunarkosti til skoðunar. Annars vegar 150 megavatta lund í nálað við þessar tvær vindmylur við Búrfell og hins vegar 100 megavatta lund við Blöndustöð. Báðir hafa þessir vindorkukostir fengið umfjöllun í rammaáætlun en það ljóst að setja þar skýrt regluverk vindorku ef mögulegt á að vera að mæta aukinni raforkuþörf með þessum hagkvæma virkjunarkosti. En samhliða nýframkvæmdum virkjana á sig gjarnan stað mikilvæg uppbygging innviða sem einnig nýta samfélaginu, svo sem vegagerð, brúarsmíði eða styrking á fjarsímasambandi. Á síðasta ári unnu við að framkvæmt ýmissaslíkra verkefna, svo sem gerð tengivegar sem að liggur frá Þeistareykjum suður í Mývasveit, en sá vegur opnar spennandi ferðamannaleið frá Hólasandi að Þeistareykjum og svo áfram norður að Húsavík. Að auki höfum við hvarvetna lagt okkur fram við að mæta áhrifum okkar framkvæmta á samfélagið með mótvægis aðgerðum. Gott dæmi þessi fallega göngu og reiðbrú yfir Þjórsá og við Þjófafoss og gerð reiðvegar á sama svæði. En það vert að nefna að timburgólbrúarinnar var sótt, unnið og verkað í nærsamfélaginu og fyrsta mannvirkið úr íslensku við á þessum stærðarskala. Þegar við horfum nú til framtíðar, þá við bara vert að minnast þess að við byggjum á verulega traustum grunni reynslu og færni fyrir framkvæmda verkefna. Við munum áfram stefnað orkuöflun með framsýni sjálfbærni og öryggi að leiða ljósi í náinni samvinnu við þá fjölmörgu aðila sem að slíkum verkum koma. En núna ætlar Jóna að koma og segja ykkur nána frá því hvernig við vöndum okkur á sviði umhverfis og samfélagsmála. Takk fyrir. Takk fyrir Ásbjörg og ég tek undir með þeim sem eru búin að tala hér í dag að það bara alveg Ég veit ekki hvað því að einstök tilfinning að fá að standa og tala fyrir framan fólk aftur og vonum að það fá bara halda áfram að vera þannig. En græna orkan sem við erum búin að vera að tala hér í dag, að hún í raun grundvöllur fyrir þeim lífsgæðum sem við búum við í dag og það hún sem mun gera okkur Íslendingum kleift að ná markmiðum stjórnvalda í loftslagsmálum sem eru mjög metnaðarfull en engin einnig að verða orku sjálfstæð ef að við sem samfélag kjósum. Það til mikils að vinna hvort sem við horfum til loftslagsins, náttúrunnar eða samfélagsins en munum að flýta okkur hægt og vanda til verka. Við hjá Landsvirkjun eins og við komum hérna fram höfum áralangar reynslu, farsalareynslu af uppbyggingu virkjana og rekstri þeirra sem hefur skilað fjölbreyttum ávinningi til samfélagsins, en við erum mjög meðvituð
að nýtingu náttúruauðlinda fylgir ábyrgð og það hefur áhrif á náttúru landsins að virkja náttúruauðlindir. Ef við horfum að framlaga okkar til loftslagsmála, að þá það umtalsvert, hvort sem við erum að horfa almennt til losunar á heimsvísu eða hérna framlags okkar til skuldbindinga stjórnvalda í samdrætti í losun, að því að loftslagsmálin snúast jú það að draga úr losun. Og ef þið sjáu hérna á skjánum að þá var losunin í okkur í fyrra 3,6 grömm á kílóvastund. Það svona eitt og sér segir okkur ekki mikið. En ef við horfum að meðal losun raforkuvinnslu í heiminum sem hefur farið lækkandi, þá hún 440 grömm á kílóvastund. Og við erum alltaf að tala hérna græna orku. Hvað þarf maður uppfylla til þess að geta sagt að maður sé framlega græna orku? Almennt viðmið í dag losun að hún skal losa undir 100 grömmum. Og þið sjáu að við losum 3,6 grömm í fyrra. Ef við myndum leifa okkur að taka bindinguna með, þá erum við cirka 1 grammi. En við skulum halda okkur við losunina hérna í dag. Og það var mjög ánægilegt að sjá í grænbókinni sem hefur verið títt rætt hér að það mikilvægt að fara í aðgerðir í loftslagsmálum sem miða því að ná raunverulegum samdrætti í losun. Og við verum að passa okkur að flytja ekki vandamálið annað, flytja hann ekki úr landi. Og við getum stolt sagt frá því að árlega losun raforkuvinnslu á heimsvísu í raun 3 milljónum tonnum lægri að því okkar viðskiptavinir velja að kaupa af okkur raforku og nýta til að framlega sína vöru og þjónustu en ekki á meginlandi Evrópu. Og ef við myndum miða við heiminn, þá var þessi tala cirka 2000 hærri, en höldum okkur við 3 milljónir. Sú tala tengist okkur nefnilega svolítið vel í Íslendingum, af því að sú tala svona á pari við þá losun sem á beina ábyrgð íslenskra stjórnvalda og við vinnum öll saman að því að draga úr. Ríkisstjórnin setti fram nýtt landsmarkmið í sínu stjórnarsáttmála 55% samdráttur, bara metnaðarfullt og flott markmið sem við ættum öll að vera stolt af og við ætlum svo sannarlega ekki láta okkar eftir liggja þráttur við sem við eins og ég sagði með mjög litla losun. Þá vinnum við bara dag frá degi því að lækka hana þvert í gegnum starfsemina. Við erum öll í þessu saman en stærsti losunarþátturinn jarðhitinn. Þar ætlum við að draga losun 60% og við munum ná því eftir 3 ár. Ég vona að ég geti staðið við það hérna á ársfundinum 2026. En bara þessi eina aðgerð 2% framlag inn í þetta stóra markmið. Þannig ég kalla bara eftir fleiri svona aðgerðum. En það fylgir því ábyrgð eins og ég kom inn á áðan að vera að vinna úr náttúruauðlindum. Og aukin vinnsla eins og við komum hérna fram og við þekkjum bara öllu umræðan í dag lykilþáttur í baráttunni við loftslagsbreytingar á heimsvísu og líka bara fyrir náttúruna í öllum þessari, hérna, þessum breytingum sem að verða en líka fyrir orkuskiptin hérna á Íslandi. En ég vil samt leggja áherslu á að við megum ekki gleyma þessum staðbundnu áhrifum á náttúru landsins og mikilvægt að huga náttúruvernd samhliða virkjun og ná svona einhver jafnvægi þar á milli. Og það einmitt það sem við hjá Landsvirkjun hefum alltaf gert. Við leggjum mikla áherslu á það að þekkja áhrifin sem okkar starfsemi hefur á náttúruna. Og þetta gerum við með rannsóknum sem hefjast áratugum jafnvel áður en framkvæmdir hefjast eins og við sáum hérna hjá Ásbjörg áðan með Hvammsvirkjun. Við erum auðvitað að skoða auðlindina en líka marga náttúrufarsþætti. Rennsl og lífríki ám, gróður og dýralíf á landi og núna nýjast farlegir fugla þar sem eru góð vindskilyrði. Og hérna við nýtum þessa niðurstöður til að taka góðar ákvarðanir við undirbúning og hönnun framkvæmda, bæði staðsetningu og útfærslu og þetta skilar okkur í minni áhrifum á umhverfið. Og við hættum ekki þessum rannsóknum þrátt fyrir að séum hérna búin að virkja, vélarnar komnar í gang og það malla áfram eins og Bjarni kom inn á áðan bara jafnt og þétt. Við höldum áfram að fylgjast með og vakta til þess að sannreina eru þið áhrif sem voru þeim áhrifum sem var spáð
Eru þau að raungerast? Eða eitthvað allt annað í gangi? Og einnig, ef það eitthvað að gera sem þarf að grípa inn í, að þá höfum við upplýsingar til að taka góðar ákvarðanir, varðandi það. En eins og ég segi, niðurstöðnar hafa hjálpa til að draga úr áhrifum á náttúru landsins á sama tíma og við höfum byggt upp öfluga og sterka orkuinnviði sem við nýtum öll í dag. Og eins og hefur komið fram hérna nokkur sinnum í dag, að þá höfum við líka leiðaljósi að nærsamfélag njóta alltaf ávinnings af okkar starfsemi. Allt frá undirbúningi verkefna og líka í gegnum allan reksturinn. Við leggjum líka mikið upp úr góðu samstarfi við heimamenn og samstarfi og samráði stór og smá mál, bara eins og góðum granna sæmir. Og það okkar reynsla og hægt að leita á fjölmörg önnur svæði, hvort innanlands eða erlendis, að orkuvinnsla fer mjög vel saman með fjölbreytti annarri orkunýtingu. Svo nærtæk dæmi frá okkur, það landgræslan, rekstur þjóðgarða og ferðaþjónusta. En hvað segja ferðamennir sem sækja okkur heim? Eru þeir spenntir fyrir þessu? Almennti við þor til orkuvinnslu jákvætt með að lærlenda ferðamanna þegar þeir eru spurðir. Það hafa verið gera kannanir til dæmis í Leifstöð og þar segja þrír af hverjum fjórum að græna orkan hafði jákvæð áhrif af upplifun þeirra af náttúru landsins. Og hvað haldið að þeir eru mörg prósent sem hafi talið að þetta hefði neikvæð áhrif? 1%. 1%. Og ef við spurðum ferðamennar sem heimsækja okkur, venst það mjög vinsælt að koma og hérna heimsækja okkur í aflstöðarnar, kíkja á svæðin, þetta á hérna oft, hérna eins og við erum búin að sjá myndunum hérna í dag, þetta eru falleg svæði sem við erum að nýta. En aðdráttar af svæðun okkar að mati ferðamanna erum mitt náttúrufegurð, víðáttum mikið landslag, kyrð og ró. Og mikill meiri hluti gesta okkar til að segja mitt upplifa þetta. En við stöndum á tímamótum, við ætlum að hætta að nota olíu og bensín og þá óumflýjanlegt eins og hefur komið fram í grænbókinni og í allri umræðu að það þarf að reisa nýja virkjanir hér á landi til að afla meiri orku. Eins og ég kom inn á upphafi að þá græna orkan okkar grundvöllu fyrir þeim lífsgæðin sem við öll sem situm hér í dag búum við og hún mun gera það áfram fyrir komandi kynslóðir. Græna orkan skapa líka tækifæri til framtíðar en ég ætla að segja einu sinni enn að það mikilvægt að vanda til verka, taka eitt skref í einu, fylgja þeirri tækni þróun og þeim upplýsingum sem liggja fyrir á hverjum tíma og huga vel á áhrifum á náttúru, á loftslagið, við erum nú að reyna að bæta það, og ávinningi til samfélagsins. Og með þessum orðum, að þá þakka ég fyrir mig og býða Rikka, félaga minn, að koma hérna upp og segja okkur aðeins meira frá tækifærum til framtíðar. Takk fyrir mig. Takk fyrir Jóna og virkilega gaman að vera með ykkur öllum hérna í dag. Mér langar til að tala nýsköpun og græna framtíð þegar kviknar á perunni. En áður en ég fer þangað, þá langar mér svolítið að setja stóra samhengið. 1970, þá voru nokkru geimfarar borð í Apollo á leiðinni til tunglsins. Það var sprenging borð þegar menn voru tvo daga inn í ferðina. Styrkur koldíoxíðs borð var hættulega hár og menn þurftu að græja stöðuna. Hvað gerðu menn þá? Menn nýttu lausnir borð til að hreinsa loftið og lifa af. Meðal annars með handklæði, límbandi, plastpoka og plastbarka af geimbúningi. 50 árum síðar stöndum við geimfarar á jörðinni í svipaðri stöðu. Styrkur CO2 í loftinu hættulega mikill og við þurfum að nýta þær lausnir sem við höfum innan handar til þess að græja málin og bókstaflega hreinsa andrúmsloftið. Alþjóða orkumálastofnunin metur sem svo að til þess að ná loftslagsmarkmiðum okkar til 2030 þá höfum við þær lausnir sem til þarf, cirka 80% af þeim og til 2050
þá höfum við svona cirka helmingin af því sem þarf. En hverjar eru þá þessar helstu lausnir? Þetta er stóraukin endurnýjanleg orkuvinnsla eins og Hörður kom inn á áðan og þetta betri nýting á orku almennt eins og einnum að koma inn á og það er raun og veru mjög merkilegt að menn eru að fara í 2 milljarða manna til viðbótar og ekki að auka orkunotkun í heild. En endurnýjanlega orkan þarf að margfaldast eins og hún kom inn á. Við þurfum síðan að nýskapa í því hvernig hún nýtt og það á framleiðslu hliðinni. Í það sem orkan fer og að lokum að það þurfa að fanga og nýta eða farga þeim koldvísýringi sem að eftir stendur. Landsvirkjun virk á öllum þessum þremur sviðum. Við náttúrulega þekkjum öll að við erum að virka í dag bæði á Íslandi og erlendis. Nýsköpun í framleiðslu hins vegar eitthvað sem að við erum að eiga við með núverandi og nýjum viðskiptavinum. Og við erum að samaskapi að eiga við þetta með samfélaginu og öðrum aðilum sem og föngun og nýting og förgun CO2. Ég ætla að koma mest inn á nýsköpun í framleiðslu. Það hvernig við vinnum með viðskiptavinum, núverandi og nýjum, samfélaginu og öðrum aðilum að því hvernig orkan nýtt. En ég mun líka aðeins koma inn á orkuvinnsluna sjálfa og föngun koltvísýrings. Aukin sjálfbærni í Íslands langt á veg komin. Við eigum í raun og veru bara 15% eftir. En hvað eru 15%? Þetta cirka 1 milljón tonn af olíu sem við erum að kaupa inn til landsins fyrir svona cirka 100 milljarða á ári. Við höfum orku, iðnaðar og þekkingagrunn með núverandi og nýjum viðskiptavinum sem gerir okkur kleift að drálosun í framleiðslu neysluvara, hvort sem umræðir eldsneiti, iðnaðarvörur eða matvæli. En til þess að klára orkuskipti og byggja áfram upp grænt framleiðslu hagkerfi okkar til framtíðar þarf aukna orkuvinnslu eins og komið yfir verið inn á. En þar stöndum við vel og þetta samhengi oft ekki alveg nógu vel þekkt. Og þess vegna langaði mig sérstaklega til að koma inn á þetta. Á Íslandi í dag þá nýtum við bæði fyrir hita og rafmagn svona cirka 0,6% af landinu. Og þá erum við að tala alla vinnsluna, virkjarnar, vegina, dreifinguna og svo framvegis. Allt saman á 0,6% af landinu. En áætlanir alþjóðlega gera ráð fyrir að til þess að knýja heiminn raunverulega endurnýjanlegri orku, þá þurfum við svona cirka að nýta 2% af öllu landi jarðar. Ef við Íslendingar förum í cirka 1% og bætum við svæði sem er svipastórt og Mosfellsbær, Hafnarfjörður og Garðabær samtals, að þá getum við verið orku sjálfstæð. Þetta samhengið. Ef við förum aðeins hærra en 1% og höldum áfram að ræða þessa ábyrð okkar að flytja ekki út losun og flytja ekki út landnýtingu, þá getum við mögulega að hjálpa öðrum með sín orkuskipti og sitt orkuöryggi sem nú stærra og stærra mál eins og hefur komið inn á í dag. Orkuskipti í samgöngum verða fyrst á landi og sjó. Rafvæðing minni bíla er komin á gott skrið eins og við þekkjum. Í stærri bílum og skipum erum við að prófa okkur áfram með fyrstu skref í rafelsneti, bæði í vetni og metanól, en í fluginu talsverð óvissa þó að rafvæðing minni flugvila sé möguleg fyrir 2030 og við gerum ráð fyrir að sjá það, sem á íblöndun líf eða rafelsnetis í flugvilaelsneti. Við sjáum tækifæri í dag að hefja undirbúning fyrir verkefni sem snúað orkuskiptum stærri bíla og skipa innan næstu 5 ára með vetni og metanóli sem gera okkur kleift að fara af stað, læra að búa til möguleika að þjónusta spennandi og hugsanlega ört stækkandi heimamarkað og jafnvel útflutning með tíð og tíma, meira það hér rétt á eftir. En talsvert hefur verið rætt möguleika útflutningi rafelsneytis í samgöngur, en sámarkaður ekki fyrir hendi í dag, hvorki alþjóðlega né hér heima. Þannig að við byrjum ólíklega þar, þó þar gæti orðið til tækifæri á næstu 5-10 árum. Einnig hefur verið talsvert rætt möguleika að flytja út rafelsneyti sem hráveru í iðnað, fjórði flokkurinn sem að Hörður kom inn á hérna áðan.
en við gerum ráð fyrir að orkuskiptamarkaðir í samgöngum verði í forgangi til að byrja með vegna mögulegra stærðar þeirra og mikilvægis hérna á okkar heimamarkaði. Og ef við setjum þetta í samhengi, 7 teravattstundir í skip og landsamgöngur fyrir 2040, þá þetta svona cirka helmingurinn af allri orkuvinnslu landsvirkjunar í dag. Þetta stórir markaðir sem gætu orðið til og við gerum ráð fyrir að þurfa að hafa talsvert fyrir því ef þetta verður svona að þjónusta þetta. Þessi tvö verkefni sem ég myndist á, vetni og metanól, langar til að koma aðeins meira inn á það. Við erum að þróa verkefni sem gengur út á að taka framsækin og raunhafskref í 8 orkuskiptum þyngri vegasamgangna. Verkefni kallar á fjárfestingu á endanum svona cirka 2 miljarða, 4 megavött sem nú ekkit svo mikið í okkar samingi, á 2 stöðum og viðtakt samstarf við innlend og erlend fyrirtæki sem á stjórnvöld og nærsamfélag. Ávinningurinn getur orðið orkuskipti 35 trukka, nokkra strætóa eða rútna. Fyrstu skref í vetnisframleiðslu sem ger okkur kleift að taka stærri skref mögulega í framtíð. Lækkun koldíoxíðs cirka 1% af vegasamgöngum og nýsköpum sem getur munað. Til dæmis í fóðurframleiðslu fyrir laxeldi sem þarf súrefni, vetni og hita, allt afurðir rafgreiningar vass. Ef vel gengur með þessa þróun, gætu við verið að horfa fram á að framkvæmdir hefjast við svona verkefni innan 12 til 18 mánaða sem að svo getur stækkað í framtíð þegar tækifæri gefast. Landsvirkjun sömuleiðis að þróa annað stærra verkefni sem gengur út að taka framsækin og sömuleiðis raunhæfskref í átt á orkuskiptum, skipaflutninga og mögulega sjávarútvegs í framtíð. Verkefni kallar á fjárfestingu í þessu tilviki cirka 9 miljardar á endanum, að minnsta kosti 20 megavött og viðtakt samstarfi innlend og erlend fyrirtæki og stjórnvöld og nærsamfélag. Ávinningurinn gæti orðið orkuskipti að minnsta kosti 2 flutningaskipa, fyrstu skref í vetnis- og metanólframleiðslu sem geta verið fyrstu skref í áttina að einhverju stærri framtíð, lækkun koldíoxíðs 5-10% í millilandasiglingum og möguleikar til nýsköpunar svipað við komum inn á áðan. Ef velgengur með þróun þessa verkefnis getu framkvæmdir sömuleiðis hafist á þessum tímabili 12-18 mánuði inn í framtíðina. Verkefni sem þetta teljum við að geta skipt miklu máli fyrir ímynd, ásýnd og verðmætasköpun á möguleika hafsækinar starfsem okkar og ímynd okkar Íslendinga til framtíðar. Við vinnum mjög náið með samfélaginu og viðskiptavinum okkar, bæði nýjum og núverandi, að orkutengdri nýsköpun í grænum iðnaði og matvælaframleiðslu. Áhrifamikil verkefni eru handan við hornið. Ísland í sterkri stöðu til að byggja upp fyrirmyndar grænt framleiðsluhagkerfi framtíðar sem lágmarkar losun og vist spor grænna framleiðsluvara og neysluvara. Við byggjum á öflugri reynslu í landbúnaði, garðyrkju, fiskeldi og hátækni. Við byggjum sömuleiðis á nýtingu hreinna endurnýjanlegra orkuauðlinda, vatninu okkar, jarðvarmanum og vindinum. Við byggjum líka á sterku samstarfi við bæði núverandi og nýja viðskiptavinni og við hugsum til langs tíma. Og með því að vera vettvangur fyrir prófanir og innleiðingu á nýri tækni og lausnum, stuðlum við að öflugum þekkingariðnaði til framtíðar. Svo ég nefni nærtæk dæmi fyrir okkur hjá Landsvirkjun útlit fyrir að innan næstu 5 ára eða svo getum við þjónustað hóp garðyrkjuframleiðenda, örþörungaframleiðenda og eða landeldisaðila sem nýja stórnotendur raforku á Íslandi. Þá erum við að tala 10 megavött að jafnaði eða meira. Til að háleitt markmið sem þessi náist þarf skýra sýn, skipulag og samstarf til þess að leysa úr læðingi samfélagskrafta. Smátt og smátt, teljum við erum bjartsýn, er að vera til skýrari sýn og samstaða hvert við Íslendingar viljum stefna með samfélag okkar og hvernig við leysum orku- og loftslagsmál og framleiðsluhagkerfi okkar til framtíðar. Á þessum grunni verða til samstarfsverkefni sem við hjá Landsvirkjun höfum trú á
að muni skila okkur áhrifum og árangri sem mun skipta okkur öll máli til framtíðar. Sem dæmi má nefna Bláma, sem við erum með á Vestfjörðum, þar sem áhersla er lögð á orkuskipti, sérstaklega hafsækinni starfsemi, EIM, þar sem við erum með áhersla á fjölnýtingu orkuauðlinda á Norðurlandi, Orkídeu sem horfir á orkutengda matvælaframleiðslu á Suðurlandi og víðar, og svo erum við að vinna með viðskiptavinum okkar eins og Elkem og PCC að skoða tækifæri kolefnisföngun og rafeldsneytisframleiðslu ásamt íslensku hugviti hjá SRI. Og með Icelandair erum við að skoða tækifæri í orkuskiptum í flugi og í loftinu til lengri tíma. Við Íslendingar getum sannlega ákveðið að verða leiðandi í grænu hagkerfi framtíðar. Rétt eins og þegar við réðumst í hitaveituvæðingu og raforkuvæðingu orkusækins iðnaðar á síðustu öld. Ákvarðanir sem kölluðu á framsækni, þor, þrautseigju og tryggðu okkur öfluga innviði og hundruða milljarða innspýtingu árlega í hagkerfi okkar. Við getum sýnt fordæmi sem skiptir máli og sem ummunar ef við hugum vel að orkumálum okkar til framtíðar og nýsköpun. Að lokum langar mig til þess að hvetja okkur öll að nýta ljósið á perunni og taka vel á móti framtíðinni. Takk. Já, við höfum nú hér í dag verið að fara yfir hvernig við í Landsvirkjun ætlum að taka vel á móti framtíðinni. Við höfum sett niður skýr langtíma markmið, sett niður ákveðna áfanga, en eins og við vitum öll, þá er það aldrei vandi að spá fyrir framtíðina. Hún er bara hreinlega ekkert mótið í stein. Það koma auðvitað tækniframfarir, það eru ólíka þarfir koma til kynslóðar, nýsköpun og svo framvegis. En það er eitt sem er algjörlega víst, að ef við erum vel undirbúin, að þá erum við auðvitað mun betur í stakk til að taka á móti framtíðinu. Við fórum alveg aftur til ársins 1965 og fórum yfir hvernig fyrirtæki Landsvirkjun hefur elst og vaxið og í dag höfum við aldrei verið eins fjárhagslega sterk. Við höfum verið að vinna því að greiða niður skuldir, auka arðgreiðslur og á sama tíma auki þennan fjárhagslega styrkleika sem er svo mikilvægur til að geta staðið á bak við nauðsynlegar framkvæmdirinn í framtíðina. Og þetta er í raun og einfalt, hækkandi arðgreiðslur, lækkum skuldir, fjárfestum í framtíðinu. En við byggjum þessa góðu stöðu meðal annars á samvinnu við okkar viðskiptavini. Og þetta eru auðvitað ákveðin jafnvægislist að því í öllum samningum skiptast auðvitað á svona skinn og skúrir. En við erum nú meðal annars í mjög mörgum áhugaverðum verkefnum sem gerir okkur svolítið samstíga inn í þetta hringræna og kolefnis hlutlausa samfélag. Við vitum nefnilega að framtíðin þarf orku og við erum gríðarlega stolt af okkar virkjunum þar sem við erum að beisla vatnsafl, jarðvarma og auðvitað vindinn. En við vitum líka að það þarf að efla það sem fyrir er og leita nýrra lausna. Við þurfum að horfa til nýrra orkumannvirkja og eins og þið sjáum hér fyrir í dag að þá erum við langt komin með Hvammsvirkjun og stækkun Þeistareykjavirkjana. En vindurinn er okkur líka alveg gríðarlega mikil hugleikins. Það er líka svo skemmtileg hugtök sem við erum farin að nota núna sem er algjörlega ný. Og við erum að tala landsvæði sem að einu sinni hefði verið hægt að lýsa með svona, þetta væri svona óttalegt og rokraskat. Núna þetta landsvæði með góða vindgefni. Hugsa hvað er fallegt. Vindgefni. Þannig að hér erum við samsagt farin aðeins að lofa og prísa þennan vind okkar. Þannig að þetta er svo sannarlega spennandi vegferð. En okkur finnst líka gríðarlega mikilvægt að vinna með nærsamfélaginu og við viljum vera góður granni. Og hér höfum við minnst á þessi frábæru samstarfsverkefni eins og Orkídea, EIM og Bláma. Þarna erum við auðvitað að virkja hugvit nærsamfélagsins og það er hægt að gera ýmislegt, hátækni, matvælaframleiðsla, fullnýting hráefna. En þetta snýst það að finna frumkvöðluna í nærsamfélaginu, finna fjárfestina, búa til tengingar og auka þennan slagkraft, ekki satt.
En eins og við vitum, þá endurnægjulega orka grunnurinn að þessari loftslagslæðinu framtíð og við þurfum á hana að halda hér á landi en heimurinn þarf líka á þessari orku að halda. Og hér erum við svo heppin að okkar kolefnisfótspor í okkar orkuframleiðslu gríðarlega lágt. Þannig að við vitum að þessi orka gríðarlega verðmætt. Hún verðmætt í dag og hún verður ennþá verðmættari í framtíðinni. Þess vegna skiptir orkusparnaður og orkunýtni gríðarlega miklu máli líka. Við þurfum að, við megum aldrei vera að sóa neinu. En það eru þetta gríðarlega mörg spennandi tækifæri framundan. En ég vil núna nota tækifærið og þakka starfsfólki Landsvirkjunar sem hefur staðið þessa COVID og óveðurstíma. Við höfum svolítið kvartað hérna á láglendi yfir leiðilegri tíð. Það hefur verið mjög svona endalaust gult og rautt, appelsínu gult hérna litakort fyrir okkur. En það hefur verið erfitt hér á láglendinu en þið getið ímyndið okkur hvernig náttúruöflin hafa sýnt allar sína verstu hliðar í nálega við stöðvarnar okkar. Og okkar starfsmenn hafa sýnt þessari glímu af miklum dugnaði og hörku og lagt kapp á að halda okkar starfsemi gangandi. Takk kærlega fyrir það. En hvað sem öllu starfi fyrir og nú líður og okkar áætlunum framtíðarlausnir, að þá algjörlega ljóst líka að við gerum þetta ekki ein. Og jafnvel þetta mjög svo öfluga orkufyrirtæki í eigu þjóðarinnar þarf á samstarfsaðilum og bakhjörlum að halda, ef við ætlum að komast alla leið. Að því eins og við töluðum orkuskiptin þurfa ekki bara nýja orku, þeir þurfa nýja innviði, nýja tækni, þekkingu og hæfni. Og við þurfum svo sannarlega að gera þetta saman. En nú komið að leiðarlokum í dag. Ég vil benda ykkur á að frekar upplýsingar að finna inn á landsvirkjun.is. Takk fyrir komuna og ég vil bjóða gestum hér í Hörpu að staldra aðeins við og þykja veitingar hérna beint fyrir utan. Og til ykkar sem hafi horta okkur í streyminu, takk fyrir áhorfið.